Goodemorjes aula. Wie hauden aula sult vondoag eene kjliene Oppgow haben, om aula hia eent sult een bät nopp komen, dan wudd ekj nich auleen soo nervous sennen, nä? Jo, ekj frei mie, daut ekj de Jeläajenheit hab, hia om Wienachten zemorjes junt von Gott sien Wuat mettodeelen. Mie jeit daut scheen, daut es eene groote Oppgow. Foaken, wan ekj studieren doo un ekj bäd to Gott un ekj saj, doo mie bloos halpen, daut ekj nich woa dien Wuat met eemol orrajcht rutbrinjen. Daut es wichtich, daut es Gott sien Wuat un daut es een aulmajchtja Gott sien Wuat. Un dee woa wie krakjt soo erkjlären, aus waut de Bibel ons dee jeft. Un ekj woa mien Bastet proowen. Mie hieet sikj soo, John haud bloos sult foadich moaken, dee funk jescheit aun to prädjen von krakjt waut ekj wull, soo. Soo, woa wie bäden un dan go wie wieda. Himmlischa Voda, wie danken die, daut wie de Väarajcht haben, Heljedach to fieren, wäajen du best de Uasoak doafäa. Wie danken die, daut du met ons best aule Dach. Wie danken die fa diene Jnod un fa diene Leew. Un ekj froag die, aus du mie woascht Jelotenheit jäwen, de Bootschoft to brinjen, soo aus du daut west. En Jesus sienen Nomen. Amen. Woo väl Stunden hab jie Tiet? Ekj hab mie vondoag een Thema jewält, daut, ekj hab miene Bootschoft jenant, Gott sien Jeschenkj aun ons. Un wie wellen ons een kjlien bät seenen, de Profeeten, de Profezeien lang verhäa, Gott leet daut en Erfellunk gonen. Un waut haft Gott jesajcht, waut doa nu woat passieren, wua wie nu lieren doonen? Mie jankat auntofangen met Jesaja. Ekj woa doa een poa Varsch läsen, bloos toom eemol seenen, waut wia de Profezeiunk, waut Jesaja profezeien deed. Daut es Jesaja Kapitel 7, Varsch 14. Daut sajcht doa: De Har, dän ekj deen, woat ut sikj selfst een Tieekjen jäwen. Kjikjt eemol, eene junge Fru woat schwanga un woat een Jungkje haben, un see woaren dän Immanuel nanen. Jesaja 9, Varsch 5 un 6 sajcht: Wiels ons es een Kjint jebuaren, wie haben een Sän jekjräajen, un hee haft daut Rajcht to rejieren. Hee woat de wundaboara Rotjäwa, majchtja Gott, eewja Voda un de Frädensprinz jenant woaren. Sien Machtrajcht un de Fräd unja am woat onen Enj toonämen. Hee woat opp David sien Troon setten un sien Rikj opprechtich un no daut, waut rajcht es, von nu aun un opp emma rejieren. De Har, dee aules rejieet, woat dit en sien Iewa doonen. Soo, wie seenen hia soo, daut onjefäa 740 Joa ver daut passieet, woat dit aul jesajcht, daut daut wudd passieren. Un daut es krakjt soo passieet, aus waut Jesaja dan aul schreef. Daut doa woat een Kjint jebuaren. Un ekj jleich daut, waut de fefte Varsch doa sajcht, hee woat de wundaboara Rotjäwa. Un wie weeten, daut Jesus wist aules un dee haud Rot fa aulem. Dee woat de majchtja Gott, de eewja Voda un de Frädensprinz jenant woaren. Daut es fein detaillamente oppjeschräwen, waut Jesus wudd sennen. Un soo aus wie weeten, waut dee hia opp Ieed läft. Un wan wie dän siene Jeschicht läsen, daut passieet krakjt soo. Un wie denkjen doa foaken nich aun, daut krakjt soo aus Gott dan profezeien deed, haft hee nu fa ons waut jesajcht, wua wie no luren wellen. Wan wie ons de Erfellunk von waut de Profeet Jesaja doa sajcht, mol läsen, daut es en Lukas 2. Wan wie ons dreien no Lukas Kapitel 2. Von Varsch 4 bat derch 7, woa wie doa mol läsen. Lukas 2, Varsch 4 bat 7. Dan jinkj Josef von Nazaret en Galiläa no Betlehem en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia, om sikj met Maria, dee am aunvetrut wia, enschriewen to loten. See wia schwanga. Un jrod aus see en Betlehem wieren, kjeem de Tiet, daut see daut Junkje to Welt brinjen must. Un see brocht äaren ieeschten Sän to Welt, wekjeld am en Winjlen un läd am en de Foodakjrebb, wiels em Gausthus kjeen Rum to finjen wia. Waut ekj dit läsen deed un studieren, dan mau eemol, dan docht mie opp, wuarom wudd de aulmajchtja Gott, dee waut Himmel un Ieed jemoakt haft, wuarom wudd dee motten en een Staul jebuaren woaren? Foaken wie läsen de Jeschicht bloos äwa un wie sajen: "Oh, kjikj hia, doa, dee wia jebuaren un dee läd en eene Kjrebb, daut wia soo cute." Un daut es uk soo. Oba wuarom, wan daut dee, waut aules jemoakt haft, wuarom kunn dee nich en een Palaust sennen? Eemol wudd et soo sennen, daut de aulmajchtja Gott, waut rein aules jemoakt haft, dee wudd doch dän basten Plauz sellen haben hia soo. Un ekj deed doaraun denkjen, daut wie wonen en een Spikja. Un ekj feel mie foaken soo, daut helt nich aun. Un ekj mott bloos mol doaraun denkjen, daut doa es nuscht, waut de jerinjste Persoon hia opp Ieed haft, waut Jesus nich läaja jestaupt es aus dee. Un doa mott wie foaken aun denkjen. Jesus, dee kjeem fa aul. Dee wort jebuaren aus een Bäbe. Un wan wie vondoag sullen irjentwua en een Staul een Bäbe haben, daut wudd ons werkjlich schwoa schienen. Oba bloos toom bewiesen, daut Jesus, dee deemootijcht sikj, de aulmajchtja Gott, dee deemootijcht sikj gaunz bat opp daut Läachste. Varsch 8 un wieda sajcht daut: En de Jäajent wieren en de Nacht Schophoad opp de Stap un woakten äwa äare Häad. Un plazlich stunt dän Harn sien Enjel ver an, un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich, horcht, ekj brinj junt eene goode, groote Freidensnorecht, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es en dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt, de Har, de Heilaunt jebuaren, de Har Christus. Un om uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjlen enjewekjelt es un en eene Kjrebb licht. Dan stunden bie dän Enjel plazlich een grootet Schoof Enjel un lowden Gott un säden: Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un dän Menschen opp de Ieed Fräd, dee aun dän hee sien Jefaulen haft. Nu wudd ekj die jlikj eene Froag to froagen. Wan daut hia soo sajcht, de Menschen opp de Ieed Fräd, aun dee Gott sien Jefaulen haft. Wan du en die selfst denkjen deist, un die de Froag froagst: Haft Gott aun mie een Jefaulen? Soo aus ekj mien Läwen de Lenj go, haft Gott aun mie een Jefaulen? Ha wie disen Fräd vondoag en ons, waut de Enjel dan to de Hoad säden, weetst waut, de Menschen woat opp de Ieed Fräd jejäft woaren? Un nich bloos hast du dän, oba hast du dän aul wieda jejäft dise Wienachten un to Menschen jesajcht, wie fieren Heljedoag wäajen Jesus Christus, dee leet sikj gaunz dol un wort jebuaren aus een Bäbe. Oba dee kjeem nich bloos toom jebuaren woaren, dee kjeem toom fa ons to stoawen. Hast du irjentwäm daut dise Wienachten aul jesajcht, daut daut haft eene Uasoak, wuarom wie dise Heljedoag fieren doonen? Ekj vetald met een poa Mana un ekj fruach dee: Waut es fa die Wienachten? Un dan säden dee, dee weeten selfst nich. Es bloos een bät toopkomen aus Famielje, een bät äten un loten ons daut goot gonen. Wan doa nich de Fräd Gottes es, dan jeit daut nich soo scheen aus wan dee doa es. Un daut es trurich, daut de Menschen daut opp iernst daut latste loten. Varsch 15 un wieda sajcht: Un aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, säden de Hoad eena toom aundren: Dan well wie nu fuaz no Betlehem gonen un de Jeschicht unjasieekjen, dee de Har ons haft weeten loten. Un see spooden sikj, daut see hankjeemen, un fungen Josef un Maria un doatoo uk daut Kjint, daut en de Kjrebb lach, soo aus daut. Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut de Schophoad an to vetalen haud. Maria oba leet sikj jieda Wuat to Hoaten gonen un docht doaräwa no. De Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden, un daut et krakjt soo jewast wia, aus an wia jesajcht worden. Vondoag, wan wie dise Heljedoag fieren, low wie Gott, soo aus dise Schophoad deeden. Dee jinjen, jieda eensje, waut dee trafen: Hey, weetst waut? Doa em Spikja, doa es een Kjint, un daut es ons Rada, dee es dise Nacht jebuaren. Wan de Menschen die froagen, waut fa Heljedoag fieescht du, dan met een Smile, dee sajen: Jesus kjeem fa die un fa mie. Doa hab ekj nuscht met to doonen. Dise Wienachten saul nich fa ons sennen. Daut saul Jesus de Bewies sennen derch ons. De Hoads, dee jinjen un dee prädichten. De Enjel säden to ons, daut doa wia een Baby, un daut stemt krakjt soo. Un doa seenen wie bloos de Erfellunk, waut de Profeet Jesaja jesajcht haud: Doa woat een Kjint jebuaren woaren. Un daut woat de aulmajchtja Gott sennen. Un daut passieed krakjt soo, aus waut Jesaja jesajcht haud. Wie woaren no Jakobus 1, Varsch 12 dreien. Daut es, wie wudden daut kjennen sajen, daut wia uk eene Profezeiunk, waut noch komen woat. Un ekj well een kjlien bät doa Jewicht oppläajen, daut wie woaren uthoolen bat aum Enj. Jakobus 1, Varsch 12, daut latste Poat doa en dän Varsch sajcht, ekj woa dän gaunzen Varsch läsen, daut sajcht: Soo seelich es de Maun, dee nich vesajcht, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat. Un daut latste Poat sajcht doa: Wan hee de Proow bestonen haft, woat am de Läwenskroon jerieekjt woaren, dee de Herr dämjanjen vesproaken haft, dee am goot es. Wan wie vondoag ons aun dit woaren fausthoolen, un wie woaren nich loosloten bat dän Dach, waut wie stoawen, dan es daut Vespräakjen fa ons, eene Läwenskroon to kjrieen em Himmel. Met dän aulmajchtjen Gott toop sennen. Fa aule Eewichkjeit. Waut kaun bäta sennen aus daut? Waut von ons velangt es, es daut wie fausthoolen aun Gott sien Wuat. Daut wie daut nich loosloten. Openboarunk 2, Varsch 10, daut latste Poat doa. Johanes schrift dise Kjoakj en Smyrna. Jesus siene Wieed, dan sajcht hee: Bliew tru bat däm Doot, dan woa ekj die de Läwenskroon jäwen. Daut vetalt hia von een Vespräakjen, waut Gott ons jäwen deit vondoag. Krakjt soo aus Profeet Jesaja dan säd, doa wudd een Kjint komen, daut wudd jebuaren woaren. Krakjt soo sajcht hee vondoag to ons: Jie motten uthoolen, wan jie wellen dän Pries kjrieen. Wan jie de Läwenskroon wellen kjrieen, dan woa jie aun dit fausthoolen un nich loosloten. Wie woaren ons no 2. Petrus. Ekj well doa een Aufschnett läsen. Daut es 2. Petrus Kapitel 3. Wie woaren ons dän Kapitel doa eemol derchgonen. Wie woaren de ieeschte twee Varsch läsen. 2. Petrus 3, Varsch 1 sajcht: Leewe Frind, dit es nu aul de tweede Breef, dän ekj no junt schriew. Un mie es daut beidmol doarom to doonen jewast, reine Jedanken en junt to wakjen, daut jie doaraun denkjen, waut jie von de Profeeten von de oole Tieden jehieet haben, un aun waut wie Apostel junt von onsen Harn Jesus Christus siene Wieed jebrocht haben. Petrus sajcht hia soo: Mie es daut mol to doonen, om daut jie woaren reine Jedanken fieren. Ekj well reine Jedanken en junt oppwakjen, sajcht hee. daut jie doaraun denkjen woaren, daut de Profeeten, dee säden, waut passieren wudd, un daut es en onse Tiet krakjt soo passieet, aus waut de Profeeten säden, daut daut wudd. Varsch 3 sajcht: Ieeschtens mott jie dit vestonen, daut en de latste Tiet Spotta komen woaren, dee soo läwen woaren, aus äare ieejne Lost an drift, un sajen: Wua blift hee met sien Vespräakjen, wada to komen? Daut hieet sikj ons nich framd, wan daut hia soo sajcht, daut en de latste Tiet woaren Menschen sajen: Wuarom jleefst du noch emma aun dit, wäajen daut passieet nich? Dach fa Dach jeit verbie, Joa fa Joa, un nuscht passieet. Woo kaust du noch emma jleewen, daut Gott woat trigjkomen? Hieet sikj ons daut framd? Menschen en dise Tiet, ekj saut latst en mien Restaurant, ekj saut doa un laus de Bibel, dan kjemt doa eena nenn un frajcht am: Wuarom wurscht? Un frajcht am: Wuarom wurscht nich? Un dan sajcht hee: Waut wan daut mau emol aula jlikj soo es? Un wan du Opfa hast un Menschen een Dinkj frajchst, dan motst du reed sennen met eene Auntwuat. Un daut es toom schämen to sajen, daut ekj wia jlikj, ekj wia vebleven, ekj weet, waut de Bibel sajcht, oba du weetst daut nich. Oba wan kjeena däm daut sajcht, woo woat hee daut weeten? De Profeeten haben von dan aul 700 bat 1000 Joa ver Christus jesajcht, waut doa passieren woat. Un daut passieet krakjt soo. Wuarom woa wie vondoag twiewlen, daut wan Gott sajcht, daut dee woat ons eene Läwenskroon jäwen, wan wie woaren uthoolen, wuarom woa wie twiewlen? Woa wie de Menschen daut met Jewissheit sajen, doa es een Gott em Himmel, dee es aulmajchtich. Un ekj lua, un ekj woa dise Schreft kjanen lieren. Un ekj woa staunthauft bliewen, bat ekj doot sie. Wäajen dan well ekj aunfangen to läwen. Met dän Aulmajchtjen toop, waut hia opp de Ieed kjeem un sien Bloot fa ons jeef. Wua blift hee met sien Vespräakjen, wada to komen? Onse Vodasch sent aul jestorwen un daut blift aula krakjt soo aus dan, aus de Welt äaren Aunfank haud. Daut es de Menschen äa Uträd. Gott haft de Welt jemoakt un dee dreit nu un daut es aules. Daut es waut de Menschen weeten to sajen. Daut es waut de Weisheit von de Welt es. Oba wie weeten soo väl mea un ons es daut jejäft, daut wie daut woaren wiedajäwen. Waut dee bloos nich seenen wellen, es dit, daut Gott de Welt, dee hee derch sien Krauftwuat jemoakt haud, aul eemol derch Wota venicht haft, un daut hee daut Wota om de Welt jebrukt haud, dee wada häatostalen. Gott sien kjraftjet Wuat haft de Welt aul eemol venicht. Oba doa wellen de Menschen nich von räden. Du hieescht meist niemols, daut de Menschen wudden vetalen von, hey, wan doa waut passieet, ooda wuarom deed Gott, säd to Noah, nu go mol een Schepp buen, wäajen doa woat rein aules unjagonen. Waut wia de Uasoak doahinja, daut doa rein aules sull venicht woaren? Wäajen nich eena wull, waut Gott sien Wellen wia. Un daut sajcht hia soo, daut wia Gott sien Krauftwuat, waut daut deed. Daut Wota, waut bowen em Himmel wia un waut unja dän Himmel wia, kjeem aula opp de Welt un daut wort venicht. Un dan de säwende Varsch sajcht: Oba de Himmel un de Ieed, dee vondoag dän Dach bestonen, woaren wada derch daut selwje Wuat bewoat, om dan derch däm Fia to gonen, wan de Gottloose woaren jerecht un vedaumt woaren. Daut selwje Wuat, waut Gott dan utspruak äwa de Welt, daut daut sull Äwaschwemmunk jäwen, daut es ons jesajcht worden, daut daut woat een Dach aula em Fia vebrent woaren. Wan Gott ieescht woat jenuach han met de Menschheit, dan woat een Enj nämen. Un daut es ons jeprofezeit, daut daut passieren woat. Krakjt soo aus dan de Profeeten säden, daut doa wudd een Kjint jebuaren woaren un dee wudd hia derch daut Läwen gonen, dee wudd lieden un dee wudd stoawen, dee wudd oppstonen. Krakjt soo secha aus daut aula passieet es, woat dit passieren, wäajen de Bibel sajcht ons daut. Sent wie reed, wan de Herr Jesus woat siene Enjel en aule vea Rechtungen von de Welt schekjen, om aule Sienje to holen? Jo, wie met dän met. Woo väl Menschen ha wie daut jesajcht, daut doa kjeem een Bäbe un daut wia cute un aules. Oba dee kjeem hia nich toom bloos jebuaren woaren, dee kjeem toom stoawen un dee es oppjestonen, dee es nom Himmel jefoaren. Un krakjt soo secha aus daut passieet es, woat dit passieren, best du reed fa de Eewichkjeit? Mien Velangen dise Wienachten es met junt toop, wan Menschen no ons kjikjen, daut dee daut woaren seenen, daut wie han een Läwen, wua doa Fräd bennen es. Wie han Fräd met Gott, daut dit woat een Dach passieren. Oba ekj well bie Gott em Himmel sennen. Varsch 8 un 9 sajcht: Oba vejät dit eene nich, leewe Frind, daut een Dach bie onsen Harn nuscht aundasch es aus 1000 Joa, un 1000 Joa nuscht aundasch aus een Dach. De Har vetrakjt sien Vespräakjen nich too lang, soo aus eenje meenen. Hee haft bloos Jeduld met junt, wiels hee well, daut aulemaun sikj oppmoaken saul un daut kjeena veloaren jeit. Gott es nich aun Tiet jebungen. Un wan Menschen sajen, doa passieet nuscht, doa sent nu aul 2000 Joa no däm, waut Jesus nom Himmel fua, un de Menschen sajen, doa passieet nuscht, dan mott wie daut vestonen, daut Gott es nich aun Tiet jebungen. Wan Gott daut ieescht met eemol well, dan woat et passieren. Wie wellen nich sajen, dan woat dit passieren, wäajen wie weeten äwahaupt nuscht. Wie wellen bloos Gott loten siene Oabeit doonen, wie wellen onse Oabeit doonen un gonen Menschen daut sajen, daut daut woat passieren. Doa woat de Dach komen, wan dise Welt woat een Enj han. Un wie wellen reed sennen doafäa. De Varsch 10 sajcht: Oba dän Harn sien Dach woat soo komen aus een Stäla en de Nacht. Dan woat et schrakjlich krachen un de Himmel woaren oppjeleest woaren. Un doa woat soone Hett sennen, daut daut, wuarut de Welt jemoakt es, veschmelten woat. Un de Ieed un waut doa bowen es, woat en Flaum oppgonen. Dit es ons jesajcht worden hia gaunz kloa, daut dit woat passieren. Wie hauden enne Sindachschool Sindach, daut wie wellen Christen sennen dit Joa derch. Wan wie aun dit denkjen, wie motten doa aun denkjen, daut doa woat een Dach komen, dan woat daut Enj sennen. Sent wie reed doafäa? De Dach woat komen, wan doa nich mea woat een Zemorjes jäwen hia opp Ieed. De Sonn woat nich mea väakomen. Wan Jesus siene Enjel schekjt, aule Menschen, dee waut am goot sent, dan woa wie mootich met jou. Woa wie de Menschen daut dise Wienachten sajen, daut wie fieren Wienachten wäajen Jesus, oba dan woa wie dit Poat nich utloten un to dee to sajen, weetst waut, dee woat wada komen. Best du reed doafäa? De Profeeten säden, daut dee wudd komen, dee es jekomen. Aus Rada. Oba wan dee woat fresch komen, dan woa wie ons Kjennich seenen. Wie woaren dän Rechta seenen. Un wie, waut aun am jleewen, wie freien ons fa dän Dach. Woa wie Menschen dit metdeelen un to dee sajen, daut woat aula vebrukt woaren, oba du brukst nich Angst haben, wäajen du hast de Radunk, wäajen Jesus, dee kjeem eemol fa die. Mie es daut grulich sea wichtich jeworden dise latste Tiet, daut wie nich bloos woaren ons Läwen derchläwen, soo aus ons daut interessieet. Woa wie nich, soo aus wie enne Sindachschool hieeden, aun Wienachten ons Jung, onse Kjinja een Jeschenkj jäwen, toom dän bekjeepen, wäajen soon beesa Voda aus wie jewast sent. Daut schauft nich soo doa. Wie motten dee daut Joa derch dän rajchten Wajch wiesen, Dach fa Dach, De Bibel sajcht, henjt junt dit aun aus eene Haulskjäd, daut wan jie derch dän Dach gonen, dan see jie daut. Moakt junt daut een Zadel opp de Haunt nopp, daut jie daut weeten. De Dach woat komen, wan dit nich mea woat hia sennen. Jesus woat trigjkomen aus Rechta un aus Kjennich. Wie wellen Menschen daut vetalen, daut wie fieren dise Wienachten, wäajen Jesus kjeem aus kjlienet Kjint jebuaren. Dee storf, stunt opp un fua nom Himmel, ons doa eene Städ reed to moaken, daut aul dee, waut wie aun dän jleewen, wie derwen nich veloaren gonen, oba wie woaren met am toop daut eewje Läwen fieren. Daut es miene Bootschoft vondoag. Ekj well nich bloos hia soo stonen un prädjen, oba ekj well daut uk utläwen. Ekj säd jistren soo waut to miene Fru. Waut mie daut dollste Angst moakt emma, wan ekj Bootschoft brinj, es daut dee woaren sajen: "Jo, dee kaun fein vetalen, oba aun dän sien Läwen es nuscht to seenen." Un ekj weet gaunz jeneiw, daut daut en jiedrem eenen von ons hia es dit, wan wie ons ieescht waut reed moaken toom de Menschen sajen, dan passieet ons daut, woaren dee daut aun mie seenen, waut ekj prädjen doo. Un ekj well aules hanjäwen, waut ekj hab, daut met de Menschen, waut ekj Jemeenschoft met hab, ekj well met junt toop een Dach em Himmel sennen un partying onen Enj met onsen aulmajchtjen Gott toop. Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du daut hast loten oppschriewen, daut et to vestonen es. Wie weeten sea goot, om waut wie sent. Herr, halp ons, daut wie daut woaren utläwen, waut wie läsen doonen. Halp, daut wie woaren en daut niee Joa nengonen. Un wie woaren nich aun ons selfst denkjen, oba wie woaren aun denkjen, aun Menschen daut Evangelium metdeelen. Daut fält soo grulich needich en dise diestre Welt. Wie motten rutgonen un sajen, daut du kjeemst, best eemol jekomen, du best trigj en dän Himmel jefoaren un du woascht wada komen. Un wie weeten daut, daut aule Kjneeen woaren sikj bieejen ver die, un halp ons, daut wie daut woaren wiedabrinjen un Menschen daut vetalen un halpen, wua doa Halpen fält. Wie bäden om dise Wienachtsheljedoag, woascht du jiedrem eenen Fräd em Hoat jäwen un ons Leew jäwen fa dän Näakjsten, soo aus du ons jeleeft hast. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. sinjt Hosianna.